Sultan Bolkiah. Boralian. Iya. Marè la. Sapa polè? Sè kemma, sè kemma, Ji? Bola liar, Davin, bhâreng Kanjeng Nabi. Bân apa sih? Arèya, Bos. Arèya, Bos. Anu, rèya. Lanjut. Ente rugi catet. Catet aja. Berarti, ya, nomor 2 bola liar, ya. Mana, mana, mana? Ya, ya, dua, ya. Andri sama Muharram, lek-olek. Dia nyambut tong. Dua pasang nyambut tong. Siapa, Pak? Bola liar, Davin so Kanjeng Nabi. Bunga Desa, Imam Abad, mari. Ayo, Bunga Desa. Iyâ, iyâ, pakai koran, iyâ. Jârèya kèya kita kena ketang pitongan. Ki Sari. Sèttong, dua, lek-olek satu, lek-olek dua. Nomor tong, lek-olek satu. Nomor dua, lek-olek dua. Kerap dimulai. Nomor 4, nomor 3, Anak Balap, kadhân Bapak Edi, amoso nomor 4, Bola Liar Davin. 5 amoso nomor 6, Mimpi Manis amoso Sudawirat. 7 amoso nomor 8, nomor 7 Raja Gunting amoso nomor 8, Kanjeng Mami. Ya, boleh. Iya, pengalih kalau gini, ya, lele. Nggak bisa. Aturannya sudah begitu. Lek-olek dua. Ya, adalah. Torè. Torè, kalau masa nomor 3, amoso nomor 4. Nomor 3, Bola Anak Balap, kadhân Bapak Edi. Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ', Salembang Merah, amoso nomor 4, Bola Liar, kadhân Davin. Belega Bangkalan, bâdâ Mongking Tèmor, Salembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. Anak Balap amoso Bola Liar. Anak Balap. 5 amoso nomor 6, Mimpi Manis amoso Sudah. Bola Liar. 7 amoso nomor 8, Raja Gunting amoso Kanjeng Mami. Mari, Pak. Ayo, merah siap, potè. Full. Para Bola Liar, ya, Salembang Merah sè menang. Nomor 3 Anak Balap, kadhân Bapak Edi, Pamekasan. Mimpi Manis, kadhân Sutrisno, Kades Dasok, Sumenep, bâdâ Mongking Bârâ', Salembang Merah. Amoso nomor 6 Sudawirat, kadhân Haji Durrahman, Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor, Salembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin tingginya nomor 7, amoso nomor 8, nomor 7. 5 6, 5 Mimpi Manis. Ayo, torè, Pak. 6 Sudawirat, guys. Berdua kali, ya. Sè kala menang, sè menang kala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, cul. Sè kala menang, sè menang kala. Arè tako' kèdhing sapè mènè ngala' bâbâ kabbhi rèya. Bâdâ sè kencang full C rèya. Eh, full A, wah. Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Berarti nomor 5 kalah. Nomor 6 menang. Semakin nomor Tara ghi padâ pakat 3 mennit ghi. Ah, mèra siap. Mèra siap. Ayo, Kanjeng Mami. Lima, empat, tiga, dua, satu, go. Ya. Raja Gunting, Kanjeng Mami. Raja Gunting di merah, Kanjeng Mami di Salèmpang Putih, melesat. Oh. Iya, Salèmpang Putih sè mennang. Nomor 8, Kanjeng Mami. Gatun Haji Edi Sapa. Semakin full B. Ayo, siap nèka, pon calo guru polè. Adal, cul. Tarè nyona tana perut napa bâbâ. Ayo, serem ya. Coba lo. Nah. Sangat sepolo. Anèka mon ollè lotre bebas, nggak nèka langgar, Bang. Patè kepada mèra sampè' buru ka potè. Bapak ya, terima kasih. Berarti nomor 9 kalah. Nomor 10 menang. Wah, balikan. Semakin nomor 11, nomor 12. Berarti nomor 12 kalah. Bunga Desa, Bunga Desa. Nomor 11 menang. Iya, lakon. Terus, ya. Panyaman Kesri, ya, ada menang Kesri, ya, piye? Masuk bintang. Kendri, menang. Karena beberapa detik lagi menuju 1 menit. Ayo, Pak Budi, Mas Bodeng. Mencolok Pak Budi. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul, sè kala menang, sè menang kala. Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Berarti nomor 13 kala, nomor 14 menang. Ya, terus mundur. Balikan. 50. Daerah Angkasa. Tarè. 40. 30. Cul. Kenapa timur? Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 15, Layar Angkasa. Kedua Kades Rang Perang Laok Pamekasan. Semakin full C, tarekan. 40. Abim kol la toron ka sapè polè lo, Bapak. Sessana kok toron ka bilung. 30. Nyekot dhibi', Pak, mungkin, Pak. Nyekot dhibi'. Full. Bintang Merah sè mennang. Nomor 14, Anak Lintas, ghâtuna Haji Majid. Nomor 20. Nomor 11, Balap Setan, ghâtuna Rehan Abad Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lembang Merah. Amoso nomor 20, Dracula Sakti, ghâtuna Haji Mahrus Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Apa sih Tèmor ini? Siapa lagi? Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 20, Dracula Sakti, ghâtuna Haji Mahrus. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 22, Joker, ghâtuna Nindi, Haji Ari, Podai, Sumenep. Berapa? Bagus Merah. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, cul. Sè kala mennang, sè mennang kala. Maso' di jemaah lu lagi, ya, deh. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Berarti nomor 24 kala, 23 mennang. Panèka samangkèn babak kedua, golongan kala nomor 2 amoso nomor 4. Nomor 2 Lek-Kolek 2, ghâtuna Muharram Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lembang Merah. Amoso nomor 4 Bola Liar, ghâtuna David Belega Bangkalan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lembang Potè. 3.